Tá fuan áras na Gaeilge buil go siptú iad thar bheith mí hásta faoin bláine ag go bhras. Aistriú go dtí sráid éimíonn sa gaithid an bhlionnte thugainn. I litir tá feici ag Nuacht tá Imní léirí faoi hábháilteacht na bhostaithe chomh maith le híslú stádas go teanga má bhíon orb aistriú go sráid éimíonn. Tá siad ag géiread a maineisteocht láthair eile a ránú inis. Tá príomhefig oras na Gaeilge lonnaí I gcearnóg Mhorfin I gcathair bhleá clia agus cé go bhfuil síne ama fáite ag an bhforas ar an léasatá acab gon organnamh go dtí mí oibre 2008. Tá chulathans go méid an eagraíocht le boga go dtí na heifigí seo ar shráid éimíonn. Tugadh le fios gon oireann má bhíonn siad le boga gur I dtreo deireadh na bliana seo a thorlas sé sin. Deir an bhainisteocht go bhfuil cheithre bliana cat acab I cuairtú láthair eilúnach gon phríomhefig. Tá conspóid a baint leis an bhorgnaimh I gcearnóg Mhorfin ó tháinig seach an solis go raibh deireadh le hecht leis an léasatá ag an bhforas le heifig na n-oibreacha poiblí. Bhí Imní léirí ag an bríomh-aidhmeannach Seán Ó Cuain go mbeadh orb effig a lorg ar an marga oscailte muoine I mlá clia. Gníomh a bheith ag sáú na teoracha a leagú síos chun eagraíocht nuair a bunaíodh Fhoras na Gaeilge faoi choaonn ina chéasta. Ach sacriú níos túisce an bhí seo go gurí síne ama leis an léas go dtí mí oibre 2008 gan éon ardú císa ach tá choslacht ar an scéal go mbeadh siad a boga idir an dálinn. I ggóir agras tá feici ag Nuacht tá Imní ar oireann oras na Gaeilge ar bhuail go siptú iad go ndearfar dochar do stádas na Gaeilge má bhagann siad go sráid éimíonn. I letir a chur effigacht a chud siptú chuig príomh-aidhmeannach an oris Seán Ó Cuain, léiriú Imní faoi hábháilteach na bhostaithe ag an láthair nó go háirí a phostaí a gcontúirt agus iad a teacht chun na haibre chumach ar maidin agus a go bháile sa trúna. Cháin siad freisin an aspa cumarsáide idir an ceart chumann agus lech banisteochta faoin ábhar. Tá siad a gcearr go ránach an lech banisteochta láthair eile. I litir chuig siptú an teachtain seo dúirt príomh-aidhmeannach an oris Seán Ó Cuain nach bhfuil siad chun láthair eile chuardach ag an trá seo mar go bhfuil cheithre bliana cat acu ba cuairtú. Dúirt sé nach meach impliachtaí ag an láthair nó do stádas na Gaeilge agus go bhfuil sábháilteach na bhostaithe an-tábhachtach gon lech banisteochta. Luaigh sé feibanna teag baint leis an bhorgnaimh I gcearnóg Mhorfin ina measc drochmháil ar inneogaí gan bealaí cheart a bheith ag caireach a rothaí agus nach chun na heifigí beag a fellúnach a dtíobh cumarsáid idir bhuail na fórne. Tictar go bléifar planana an oris sé cruniú mhabhart oras na Gaeilge de hína beag seo agus tá oireann I gcearr gealtanis ón locht banisteochta go gurfar Imní agus smaointí na fórne faoi bhráid an mhabhart. I ráit is a nacht dúirt Fhoras na Gaeilge go manin an córeagras le ceistena inmheánacha fórne agus nach méid se há phlé ag Fhoras na Gaeilge go poiblí. Sin a dí neachtain Nuacht TG4.